Estudiantes en el Triestado no tienen clases y eso se debe, por supuesto, a la tormenta. Aunque muchos sí tendrán sus cursos en línea, las clases están canceladas para miles de estudiantes en el Triestado. Pero muchos participarán en aprendizaje virtual. Tenemos una lista de todos estos cierres en la parte inferior de su pantalla. Usted lo estaría viendo probablemente aquí muy pronto. Amigos,